Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia pessoal. Começa na Começa na quarta semana de fim de mês. Como que sabe da prematura que direito. Não sei, sai digital e não 5 horas e não sai de pé para o aquele trabalho. Assim, eu tenho alguns, alguns problemas e às vezes eu Agora tene sena ku ta risolve ka tra posta na internet manenti ka si e mi semi ta benha internet manenti mas ta ten senas ku risolve uns kusa ki ka ta ka sa ka sta sertu sa intende ma di vez en kuandu nta kre mi sempri ki nta sai ki nta trabadja nta bai nta sai da nha mon na testa ma pa trabadja nta sta filis sa intende nsin nsta nta buska un gaju ma fla nel sta otra nta sedu sugunda tersa bo tudu dia bu ta sta kontenti. Gosi nha gosi bu ka sta kontenti ku ta ba trabadja ku ta buska pon ki pamodi ku trabadju gosi bu ta konsigi risolvi maioria di prublema bu ta konsigi risolvi uniku kusa ki ka ta gosi na maioria nau kuazi kuazi tudu ta ta risolvi ta risolvi dinheru gosi ba ma teu trabadju bu ta konsigi risolvi tudu yo un primeru kusa trabadju ami trabadju ta si N sta stresadu N ta N ta para di stresa pamodi na trabadju ta tene otu pensamentu e olha. Bam pronto, gosi go na ta bai go na ten panha picareta go. Mosinho, mosinho nos tudo ki nos tudo eh, ki nos é pai ki mãe, dja no sabe kuse ki é ki no é nos filho na caminho errado, modi ki no ta xinti. E mosinho, a vez, a vez, a vez nos mãe Nu ta pari ki nu ta fla nha nu ka kiria é li ki ta ben preokupason Pode ntende? Pamodi mininus di gosi é la undi ki sta prublema, é la undi ki sta ta da pankada, é la undi ki sta ki sta ki sta gera, é la undi ki sta prublema. Es ka ta obi konsedju. Agora ki es ta ben obi konsedju, ki es ta ben odja é tardi dimas. Mosinhu, si bu sta na un sua ta fase un sena, si ka ta odja ma ta traze-u so prublema, invita del. Pamodi é si bo é dodu, bo é tola, bo é bo ka prontu. N ata papia di uns vídius ki N odja un mai e ta pidi ta pidi ajuda pa kusa ki akontisi primeru bes i e sta pentodu da kontisi mas pior ainda. Mas ten munti kusa ki mosinhu é tristi, é tristi, é lamentavel ta minis a es ami N ka ta intende ami N ka ta intende mosinhu ka ten algin ki gosta di fasi live mas di ki mi. Ami N ta fasi live na tiktok txeu mosinhu. Na TikTok la tudu algen é bazofu, tudu algen é mas, tudu algen é dretu, tudu algen é séria, tudu algen é balenti, tudu algen é. Mosinhu, so ki na mundu ki nu sta li, ten algen ki ka ta papia so papia, ta ta fasi propi. N oja mudjer ta txora e no txora ku el ta txora, bon la N ka ten konta mintira mi di kuma N oja otru ter otu sertu. Aves un monti di nos nu ta pari ki nu ta fla no dja da algen dja gosi ta diskansa. É la ki kel algen sa ta kansa-u kabésa. Kes minis ki sta na TikTok la, munti algen ka ta pensa TikTok nada ka sa ta da no. TikTok nada ka sa ta da TikTok no. Minis sta so katxorinhas ku nanprestinhas. Mosinhu gosi algen ka ta na trabadju. Ami N ta fla tudu patrons pa kumesa ta kore ku kes pesoas na trabadju e na TikTok, na munta e na TikTok, na linguara e na TikTok, na putaria e na TikTok. Mande Gera é na TikTok. Agora go, nós que é mãe, nós que é pai, não tá querer filho desde pequenote, não tá fla dar alguém que gosta de sim, tá toma juiz. Meninos na rede social, mocinho, menino tá chora. Com coca na cadeira, bota assim de ter cheiro de coca de menino ali na boca. Ami N fla ku sta detadu ta xinti koka di mininu ta txera. Ka ta sabe di mininu, ka ta panha mininu pa ku mininu parki pa pasa ku mininu, ka ta trabadja en kondisons pamodi sensi na TikTok. Fakada na TikTok. Mosinhu, nhos oia un kusa li. Modi ki nhos ta atxa ma un mai ku un pai ta xinti? Pamodi bo, es, es ten pai, ma es ka sabe ken ki se pai. Mi ka sabe, mudjeris tanbe es ten ki ta para di da kaiera tanbe. Pora, nhos ta, nhos ta pari, nhos ka ta sabe nen pai fla pai ka ta djuda, ka ta trena, mi ka sabe, mi ka sabe. E mundu tera tudu trapalhadu. Ma N ta fla nhos, mosinhu, kusa ki tristi ki ten na mundu, dja nu pari, mininu e sta la si kasa. Obrigadu, obrigadu. Mininu e sta la si kasa, e sta la si kasa. Ku ta fla ka ku na gosta di nsin, i kel-li dja da mudjer, sta na si kasa. E gosi ka ten prublema. Pamo gosi di nsin, pari des bes. Pamodi dor di parti gosi ata kontise txeu dimas. Mosinhu tu é minis ka tene juis ku nada. Minis timenti es ka mata kunpanheru, timenti es ka tra kunpanheru vida, es ka ta diskansa. I mininus ka so papia na boka no, mininus sa ta fasi propi. Mininus sa ta da kunpanheru mon. Mininus es ten boka rixu, es ten boka mo infernu. Es nen boka pikinoti es ka ten. Mosinhu es sta so na kunfuzan. So na konfuzan. Koitadu di mai na vez di ba rabenta si Zeka Diabu na vez di ba diskansa sta li ki yo sabi mininus la ka ten juis mininu la ka ten juis ka ten juis ka ten juis ka ami idadi ki N odja un rapasinhu ta kume ku obu sima kel li ta grita ku ta pensa i sa ta dadu ku martelu na kabesa N fla ma ka ten kabesa prontu i mininus bu ta fasi video ta papia ta txoma atenson ami N fasi videos N ta da konselhu ami na ben ta da konselhu N ta sai amesmu tempu. Txoma-m fla, Mosinhus, kusa más sábi ki ten na mundu é algen dentu si kasa ku si pas. Minis nen fidju ki es tene, bu ta oja mininu ta txora, es na live noti manxi, ta txora, ta txora, ta txora, ta txora, ta txora mininu ku un rostu ku ta oja klaru ma si dizeju é pa ka tinha kel mininu. Ami N ta fla, bon, ami N ta oja, N ta observa. Ami N sta na live, na live di ses, N ta oja live. Mininu sa ta txoraba, era di dia. Mininu ta txoraba, bu ta oja klaru ma si ka sta na live ta mininu un bafatada propi. Mo si mininus, aki nu ka sta prontu pa nu pari, ka nu pari. Monti di, monti di ka sta prontu ka nu pari. Bu ta oja mudjer ta fase, eh kala boka, ta djobi ku un kara pa mininu. Bu ka ta fasi pa mai na tiktok, sinau bu ta boka di mundu. Ma na mesmu ora ta bai di kualker manera. Bu ta oja mai ta txora. Mai ta dizeja si fidju pa ba si tera pa bai ki ben ki ten fla mi pisa dinheru pa mininu ben Europa mininu dja ben Europa en transforma komu un un dimoni ma pronto mai djoli anos é mai mininu dja nu poi dja nu kria ti di algen sama dor ta due no nu kuidadu pa nos propi fidju pa ka matanu ku ses ku ses putaria ku ses bakandesa ku ses tolisa pamodi mininu mininu minis. Kel-la é bo ki pari, bo ki kiria. Ma edukason ki es sa ta panha li, kel-la é ka bo ki da mudjer. Nha diskulpa, mininu dja es da mudjer, dja es sai ku si ke dor, dja es pari, es ten pidi bem na kadera. Si es buska na rostu, es buska pankada, es dadu, sima ómi ta djunta nu ta intera. É ka falta di konsedju, ami N da konsedju na internet, es txoma-m atenson. Es boka es tene gros, es buska, es ta tradu koka, es senpri es ta ben, es ke ma bazofa, es ke ta mata, es ki ta da. Ami N oia tudu vídius, N ka sta li pa mi N toma konta pa ningen. Ami N oia na vídiu ki minina, N oia na vídiu ki minina ta fase, kantu ki minina sta N tai faka na kabesa, N ta fla, N ta fla sta N tai faka sima dadu pamodi live. Es ta transforma ku live te na munta é pa faze é pa faze live é pa faze vídeo na mundo ki nu sta na ki nu sta na el li ai ka si faz ka si faz mi nton es se live es ten boka gros es ten boka gros es, es gosta di papia modi es ten mas altura ma es ta da mosinho guerra é ka pesado mosinho pé di coco ten mas di 100 metro di altura ma bu ta oia un magrelo li nsin ta da ku el na txon. Mas intende? Pur isu ki N ta fla-m, si minis ka para di kes tolisa la, ma minis ta sta na trabadju na TikTok, sta na kel-li na TikTok, ago koitadu bu mai dja pari, dja kiria tia di algen, gosi go poi fika go fidju ka dja dadu ku faka un bes inda sta na mesmu situason. Minis ta minis minis N ta konta nho verdadi, mai abo abo é mai. Ami tanbe mi é pai, é ka pai di bu fidju, pamodi si mi es éra ses pai, dja N ba rabentaba el rostu. Kómu mi é ka ses pai, es pai ki es tene. Má mininu tanbe, na idadi ki es ten ansion, dja es txiga fase ses séna, dja es txiga da mudjer. Mosinhu, aki no, mosinhu Zoeli, ami Nelson di kel jetu li, ami dja N ten, na 2017 ki N kumesa fase vídiu, kuazi 2018, nunka algen ka labanta mon pa mi. Ta sta algen ki ta komenta, fatia, ta kontra ku el so brinkadera. Pamodi minis ka sabi koba algen. Minis ta koba algen so na kel kusa ki bo ka gosta pa fladu. Minis es tene briu na ratxa di kadera. Pamodi Purtugal tanbe tene sima besta ku buru. La Purtugal na trabadju xefi tanbe mo buru ku besta me xefi ka ta e na trabadju na live e na tudu kusa na live. Agora koitadu mai. Dja pari, e ka ti kati sima ki N ta obi ta fla, pamodi senpri nos omi nu ten kulpa. Senpri nos omi nu ten kulpa. Bu ta pari, bu ta da kumida, aves ka ta da, mas senpri maioria di mudjer ta fla, nau, ami, ami, é mi ki pai, mi ki omi. Mintira ki bu konta, bo é so mai, bo so ka ta pari. Pamodi mudjeris tanbe ten un konbersu ki N ka sa ta gosta di mudjeris. Ah Nelson mi ke ma mi nha saia txeu dimas. Nelson mi so mintira. Mosinhus ten pai zangadu sin. Mosinhu pai modi ami N ta fla mosinhu. Mosinhu ningen e ka santu na mundu. Tudu algen ta era, tudu algen ta fase eradu. Tudu algen aves ta ten un tenpu ku ka ta da. Mi tanbe N ten fiju, N ta lenbra na kel modi ki N benha di Europa pa ki N benha ki N benha pa Europa. N ten un 3 anu ami N sta na nha putaria na kore txada. Kes tenpu N ka djudaba nha fidju sima N ta djudaba sima N ta N ta djuda. Tudu algen ta era. Ma mudjer monti di mudjeris ka sa ta panha kulpa di omi o ta panha kulpa pamodi omi ka ta da-s kobu mas dja ta da otu ku obu. Es ta fla, Nau, mi ki é mai, mi ki é pai. Ô, mi N pega un monti mudjer na konta mintira, mosinhu. Dja N pega mudjer na konta mintira txeu dimás. Ta fla, Nau, nau, ami ki é mai. Ta ten algen ki dja ten fidju ku nha família ki N sta ma ta da. Ka sabe si é nha família. Pur isu ki N fla, mosinhu, é ka tudu kusa ki algen ta pâpia pa nu kridita. Nau, Nelson, ami ki é mai, mi ki é pai. É sô mintira. Fidju é ka bo, é ka. I oli, oli. Mosinhu, é lamentável. N ta fla nhos, é lamentável. Pa un monti sena ki sa ta oia ta kontise. Monti sena. Mudjer sa ta konta mintira. Mudjer sa ta panha dor di omi pamodi omi ka sta ku el mas. Ah, omi ka ta da mininu kumida, omi ta da na mi, omi ta isu mas akilu. Ma e da na bo mas 10 anu ka ta larga, bu sta la. Bu larga na ultimu suspiru. E si ki N ta fla mininu. Mudjer, bo. E abo bu fidju ka sai bo pamodi bo é bunita go. Na idadi ki ta parse mo tene la nsin bo é bunita go. Suguru propi. N djobi propi, N djobi dintu rostu nen ruga ka tene, N ka sa pa undi ki bu sta mas abo kel omi ki ta trau leti, ta trau bon leti tambi. Kel é rapaz di fora sertu? Bon rapaz di praia ku rapaz di di Santana ku eskola ki leti tudu sagoiadu, kel é rapaz la di fora. Mudjer sta mutu mas jetosa ki ses propi fidju. N ta fla un kusa, mudjer, kel mininu la, kel mininu di bo la, kel la dintu kabesa ka ten nada. N ta fla-u, N ta fla-u, N ta torna ripiti-u, dintu ses kabesa ka ten nada, e ka falta di avizu, pamodi es piladu piladu. Si bu odja algen ka ten nen 3 mes ki odja si irma na live ta bazadu faka pamodi faka dadu ku el na kó di koka pa konseda dintu di odju ta fla mosinhus no nu toma lison no nu ta fladu nho para ma no kada ves kada ves ki sta tradu pankada ta fika mas pior mosinhus nhos odja mi na fla nta bazau faka ma mosinhus ka ta odja mundu. Kabuverdianu no ta no ta basa kumenu faka nos ku nos, ma e ka ta oia Israel ku ku Merka kuse ki sta na el la e bomba la e bomba ki sta agora o prublema go ki koitadu di mai ta deta ka ta durmi pamodi bu ta abri bu tilifoni pamodi e ka faita di konsedju bu fidju ki ka ten juiz bu fidju kela la Kau Verdi mas pior inda pamodi inda li. La Cabo Verde, si bai Cabo Verde, la Cabo Verde tradu kasu, la Cabo Verde go ta da, ta matadu nen ka ka ta bai. Na Europa ten un bokadinhu di lei. Nhos ta bai la Cabo Verde i pa minis ta bai la Cabo Verde. Ka bu dizê pa mininu bai pa Cabo Verde, ma se Cabo Verde mas pior, pa nhos ta pega na futa go. Nhos ta nhu Pamodi mininus ka ten juizu na kabesa. Mininu kaba ta papia ku mi, N fla, Oi, algen aki ten fidju, ta toma juis. Nho nhu ta sta na live, es so tra di omi di algen, es so koba kunpanheru, es so faita kunpanheru. Minis tudu feia matadjadu porka propi. Ô, mi N ta fla, mi N ta konxe mudjer ki bu ta fla minis é porka, minis, mi verdadi N ta fla. Mi N ta fla, ka kontenti nada ka ten, mi ta fla ki N ta oia. Di manha ki N ta oias ku kabelu la, di manha ki N ta oias dintu si kasa la, mi N ta fla verdadi. Ke ki mi N oia? Mosinhu, nhos oia un kusa li. Anos, nu ben pa tera di algen pa nu ben buska vida midjor. Anos gosi, nu ka ta buska vida midjor nau, nu ta buska di grasa. Dja N oia primeru bes, N fase videos ki N da, ami N ka sta li pa N fla nhos, pa N fla kantu ben na komentariu. Nhos kontrola nhos boka, nhos boka nhos tene, nhos na uza nhos boka pa nhos namora, pa nhos mama kes kusa, pa nhos kume karni, é so na diskuti. Mosinhu, é. Tudu bes ki es abri live, mosinhu só ta só ta fase un kusa ki otu ema ta traze so prublema. Konsentra! Konsentra! Minis ta minis timenti ka mata kunpanheru ka ta para. I minis ata alimenta na kes live la ki es sa ta fase. Ma es sta na kaminhu sertu pamodi tradu kel un florsinhu, ke tradu kel 2 zeru, 3 zeru, mosinhu ka nhu alimenta na na kume koka. Si nhos ka para, nhos ta paradu ka sabi. Minis dja fla ma ta da, da me. I minis ka sta na brinkadera. Minis ki ta fla la ta da me. I minis é ka so 1 ku 2 ku 3 ku 4 ki sta ta fla ma ta da no. Imajina bu ta odja un mudjer, dos irma. So es ki tene gera na TikTok. Bu sta obrigadu fasi live na TikTok? Timenti nhos ka mata kel nhon kotadu mai la, nhos ka ta para. Agora go, bu fladu ma bu ta dadu ku faka, bu dadu ku faka me. Djo fladu ma bu ta matadu de vez, su ka para bu ta matadu me. Pa ntende? Nhos atxa ma é dizeju di, di nos ki é pai ki mai? Pamodi sima bu ta sin dizeja i kusa mariadu na fidju di algen, mi tanbe N ten fidju. Mas aves É ka dizeja nau, aves é nos propi fidju ke ta buska matansia. É nos propi fidju ke ta buska. Mininu dja sabi ma el sta lonbadu. Oh, minis ten boka skuadra, minis ten boka xuxu. Minis é duenti di ses boka. Pamodi aes a ke sta na live, pamodi kabuverdianu a ki kumesa fasi live, diabu ta kanba dentu des. Pamodi li nsin, Pamodi ki minhos ka ta odja-m ta ben li? Ami N ta fla bu kadera, bu furu, kel kela, kel kela, xurikinha. Má minis ta pâpia pisadu. Ami N ka sa di undi ki es prende kes pâpia ki es ta koba la. Bu ta obi minis ku bóka grós, minis ta koba kunpanheru, minis ta pâpia na des so ku faka, ku matxadu, ku maxin, ku tiru, ku tudu kusa. I la Purtugal é faxi di algen da-u pankada, bu ta fika ku el mosé. Mina ka dadu ku faka na kabesa, si panhaba bo dintu di odju, si panhaba bo linsi na pe di piskos. É ka fixon ku tosinhu ki é pa lonba na bandoba. Ami N ta da konselhu, nhos ta atxa ma N sa ta faita nha ruspetu? Si nhos ka para di kel levendadi ki nho puta di na vez di nhos foka na nhos fidju, nhos foka na nhos familia, nhos foka na nhos trabadju, mas nau, anhos sa ta foka na live ki ta pui nhos so na gera. Bu ka ta oja minis ta fasi la, djoli sima sta li. Imajina un mai dja krianu tira di un mudjer ku omi, anos oxi nos na live ti dja bu fladu fladu pa para seka mosi minis ka sabi fasi minis pa fasi live pa ten argajamentu es ten ki ta masa algen es ten ki ta faita algen ruspetu so ki mosinha ka tudu algen ki ta ki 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 ta leba dizaforu pa kasa e ka tudu algen ki ta leba dizaforu pa kasa si nhos ka para di kel levendadi ku tolisa ku putaria ki nhos ta na el ansin. É baxu tera ki nhos ta bai. É la ki nhos ta bai. Pamo minis ka sta na brinkadera nau. Mosinhu, minis é ka nporta si parau. Nta, nho diskulpa nha ta fla keli. Nha ta fla verdadi. Minis na manera ki es ta papia di bo la, sima ki es ka ta tene bu pitada es ta anda ku el. Ami N oia un live ki es ta ki es ta papia di minina. Ami N kaba ta piskiza ma e ka konxe kel minina pesoalmenti nau. Es ka konxe. Di manera ki minis ta le kunpanheru livru. Sima ki livru é di ses ki kunpra. Mosinhu, é ka tudu kusa ki nu ta fladu ki é pa nu kridita, é ka tudu konbersu ki é pa nu roga pa nu papia ku algen. Pamodi, mosinhus, palavra, ten palavra ki é pisadu. Nu nu toma grandi atenson, nu toma grandi, nu toma grandi atenson ku txeu senas, ku txeu bazofaria ki nu sta li na live nisin, nu ta atxa ma nu ta atxa ngajamentu, nu ta kunpra nos propi nos morti ku no mo. Bo bo ta atxa ma bu sa ta fai ten ruspetu pamodi a ta txiga mil algen na live, abo bo ta kontinua pamodi diabu ya kamba na bo, na vez di ba toma konta di mininu, na vez na vez di di bu fasi algun kusa ki bali pena, nau, abo sta fokadus na na digrasa ke pesoa ku bu lingua. Bu ta intende? Na digrasa, mosinhus, kusa mas duidu ki ten na mundu é papia kusa di algen ki bu ka sabi. Mosinhu, ami N ta djo, N ta oia nha live di ses, N ka ta komenta, mi N ta fika N ta obi, N ta fika N ta intende kuazi é prubléma di kes mininu la. Abo ku mininu, bo mininu na bu ladu, bu fidju di 3, 4 anu, 5 anu, abo bu ta di boka bu ta papia di kes manera la, kual é bu prubléma kriatura? Abo poku tempu li ki dadu kel otu ku faka ki é matada dja. Gosi é bo ki fla bu ta pudu tripa na txon. I abo na ves di bu sai di live, dja sa mu ten mai, mu ten familia, abo bu sta la bu ta bu ta manda di restu pa bai, pa bai pa matadu. Ba ntende? Agora prublema é ka é ka mata kes ta matadu, prublema ki un monti di nhos aki nhos ta matadu, familia ka ten dinheru pa intera nhos. É kila ki é problema, nho ta dinheru nho ka tene. Nho ntende? Abo nho é monti fronta ki ta pa bo, mosinho. Mosinho ka mãe, mas nós é mãe, que nós é pai, mas nho pa não pa mão diabo. Mosinho, não tá querendo nosso filho para direito. Se quer direito problema, kusa não tá fácil. Mosinho tem um kusa, mosinho amigo gosta de ensina, se um é irmão ou um família de meu, não tá fa um se põe. De um é na faz um kusa que é oia, mas só terá morte. Não tá invita. Mas não. Dipôs ki dadu sirma ku faka, sima ki diabu ka manes, sima ki xuxu ka manes. Minis, mina jura-l pa tudu ki ten na mundu, N ta pu tripa na txon. Mosinhus pensa mina ka ta pui meu. Nhu pensa di mane, mosinhus, bu atxa ma Dios ta, nhos oia un kusa li, ka nha dizeju, bu atxa ma Dios ta pu, ta abri boka ku ten agajamentu na internet, ku, pamodi, mosinhu, aves txeu pesoa ki nu ta ten na internet, é ka pesoas, é diabu ki ta sta la. É xuxu ki ta sta la. Pamodi maioria di algen ta apoiau na kusa negativus, ta apoiau na bu morti. A ku da kazu ki dadu pankada, bu ta subi bu ta fika la kurotu sima kel dimoni. Abo dja nhos toma pesoa ki ta sta na internet ta apoiau. A ku ta donbadu pankada, ku ta dadu matxadu na kabesa, ku ta dadu tamborada, ku ta dadu. Kel algen ta sta la detadu la ta da kobu. Abo bu ta sta li bu ta pupa, bu ta kore risku di vida. Minis dja sabe, dja fladu, dja dadu. Mas anhos, juis nhos ka tene. Nhos atxa ma ma kulpadu é mi mai ki ta fika kulpadu? Kulpadu é nhos. Mi na fla mi na N ta oxi N ben pa N sta lonba faka, santadu faka na kabesa. Na live kel la Dios ta pu na live. Mosinha é ton konsiduensa ku na live ku dadu pankada. Mas kel otu na vez di toma juis ku mininu na si ladu xintadu ta koba ta koba kel otu me ta mata me ta mata mina fla abon ta pu tripa na txon. Mosinha pu tripa na txon é kusa mas faxi ki ten na mundu. Algen ma es ta intentadu é faxi mosinha. Ma yo te bu te bu faka bu mula tra ku dianti un mirau sai di trabadju faka na bariga tripa dja sta na txon. A ki xuxu kanba na algen, é kila ki ta kontise. Mina ka fla-m, N ta santa-u faka. N fla mina, tra mina la ku faka mé. N fla mina, N fase vídiu, N fla mina, tra mina ku faka la mé. Mi N fika ku kulpa ku boka fedi. Boka fedi go pamodi ka bo ki buska bu faka. E ka, mina rinka faka pa el, fla, N ta santa-u faka. E fla, N pui faka na txon, mi ka purkui, N ta pega, N ta. Mosinhus, no nu ta pensa. Mo si nho pensa, nho pensa ma tudu algen meste sima a es e pesoas ta sta na internet so pa straga pesoas, so pa papia mal di pesoas, pa digrasa pesoas. Ami, ami nta da pa, ami ta, ami ta fla ke ki nha ta odja. Es sta na live, es ta kumesa live dretu, ta tene 100 pesoas, 50 pesoas. Es ten ki ta masa kunpanheru. Bu ten ki ta papia mal di kel algen ki nen bu ka ta mura ku el, bu ka sabi nada di si vida. Bo bu ten ki ta di, di papia di nha maridu, ten ki ta papia, di papia di, di kusa ki ya pasa ki ka ten nada a ver. Agora go, monti algen a ta pensa, si bo ka ten amor propi pa bu kabesa, ten algen ki ten amor pa si kabesa. Bu ta oia mai ta txora, mai dizisperadu, di fidju ki ya pari, ki ya da algen. A ta pui so na sufrimentu. Pa faita di kuse? Ka faita di konselhu, ka faita di na rostu, ka faita di fakada, ka faita di faita di kuse? Ken ki é tola é tola, ken ki é besta é besta, ken ki é xurika é xurika. Mininu dja txiga pega pa sota ku po, ma mininu di boka es ten ton gros ki es ta papia so es ta piladu, es ta papia so es ta da ginunai. Es ta papia, so es ta piladu, so es ta dadu pankada. Bu ka ta para, timenti nhos ka matadu, nhos ka ta para. Mi prublema di nhos é ka matadu no, mi prublema di nhos é pa matadu pa ka ten dinheru di intera. Ami nha prublema é kel-la ki N ta fla. Ami ta fla, mosinhu, nhos toma juiz na kabesa, dadi kel dia ki dadu kel mininu ku fla, N fla, nhos, nhos branda live, nhos sabi live, nhos entra nel. Bu ta entra na live dentu ku minis, minis ta entra na live ta papia so konbersu pikanti ki ta da gera. Ma es sta la. Bu tuia ta diskuti i ta pidi mata kunpanheru di un manera ku tuia kla ma ta mata mesmu si. Ami N ta konta nha verdadi, minis ka sta na brinkadera. Po minis di manera ki N ta oia es ta es ta papia di algen la, e mata ke ta ku ta matadu si ten algen ki ka ta pensa dos bes. Agora, agora prublema ki minis a ta alimenta so na kel kusa la. Minis a ta alimenta so na gera, so na gera. Minis ta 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 abri live i so diskuti so mosinhu. Mosinhu, so gera. É so gera, tudu santu dia. So gera. So gera, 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 so gera. Na kel dia ki dadu ki mi no faka, un ka sama ki manda mensagem, N fasi vídeo. Ami N ka ta fasi vídeo pa mi difendi, pa pa mi difendi nho, pamodi, ah, bu ten razon, bu ka ten razon, sta di live. Ami dadi un dia ki N odja-l na live ku mininu, mosinhu ami é pai. Mosinhu ten un odjar ku ta odja mininus. Mininu sta ta txora, e sta na live. Komu live algen a ta subiba txeu dimas, komu es ta papiaba so putaria. E fla mininu, e fla, klama, nton e klama si, ma, ma, ma atraves di live, ma mininu sta pa tras. Bu ta oia klaru ma mininu mesti kuida, mesti laba, mesti ijiene. Mas ntende? Mesti ijiene, mesti kuida, mesti da kumida. Ami é pai, mosinhu, ami N ta xinti. Mi ta xinti, ami ta xinti. Bu ta kama, ma si e ka sta na live e trai na kel mininu. Traves e sima rapaz ka tra mininu kumida, ma pa kumpra garafa, tra katxa ta kume. Nhos pensa mi so omi ki sta buru? Un munti minis, nhos pensa mi sta kontenti pamodi es tene kes fidju na txon? Un munti si dizeju é pa ka ten ke fidju pa es sta avontadi, pa es sta avontadi pa kume, pa bebe, pa rabenta. Un sinhu na mundu ki nu sta li nu toma atenson, un sinhu so ta sigi un kaminhu, ku ma ki kaminhu ku ta sigi. Mo ta tropesa, mo ta kai, mo pode tonba, ba more. Buska otu direson di kaminhu. Ten várius tipu di kaminhu, ten várius sena di kuza ki bu ta fase. Bu ta odja mo sta na kaminhu eradu, bu odja bu irma dadu ku faka na rostu, na rostu dadu ku faka. Ma bo sta na kel mesmu kaminhu. É kel mesmu kuza ki mi na fla mi ta dau. Ki fla kel otu minina ki dadu me, kel otu torna fla-u. Agora nhos toma grandi atenson, mosinhu. Nhos kira juís, nhos kira burgonha, nhos ruspeta nhos kabesa, mosinhu. Anhos ku fidju na txon pa nhos da kumida. Mosinhu, sabe di kel minina, djo ka ten nen 3 dia, nen 2, 3 mês li ki el otu dadu ku faka. Ka ten nen 4 dia li ki es sta na uma gera ki ta mata kunpanheru. Ka ten nin ku ta manda kumé pa mata kumé. Ka ten bru e fo e e vidu ki rapasinhu ta muka i ta pupa ku ta pensa ta dadu ku faka mé. So na kes dos kriatura la. Nhos dos nhos ta nhos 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 timenti nhos ka da kunpanheru atraza nhos ka ta para. Minis sa ta pidi mata kunpanheru di tudu manera. Ago minis dja sabi ben fetu ma minis ka sta na brinkadera ku es. Mosinhus, N ka sta pamodi kontra des. N ka sta, N ka sta pamodi kontra di kel minina. Don, ta ba? N ka sta kontra di kel minina. Bu sai pamodi? Ah, Ramadon fini. Yo, mi N ka sta kontra di kel minina. So ki minis, es ki ta kunpra ses morti ku ses mon. Mosinhu, ami dja N flaba minina, e papia ku mi na mensajen, N fla, oia. Toma atenson na konversa ki nhos ta papia di otu pesoas na live. Ten pesoas ki ta da na manera ki ta da nhos di manera ki ta da nhos nen konta bu ka ta txiga ati tenpu di difende. Nton nhos toma atenson a ki nhos ta papia di pesoas sen nhos sabe. Ten munti algen ki ta sta na live ta koba ka ta ligadu pamodi dja sabe ma kel algen é ka prontu. Ma senpri ta dadu simé. Ma nhos é prontu, nhos ten boka mutu pisadu, ka nhos ta papia munti konbersu ben prigu, nhos para mi. Mi na mi si N tinha familia ki N ta sta na live ki N oia dadu ku faka, pilomenti irma nho di nho purdu ki na purdua, ki N oia kontisi kila N ta o N ta so ki minis ka minis pa fasi live pa es ten pesoa na live eles ten ki ta faita ken ruspetu, ten ki ta faita omi ki ten si mudjer, ten ki ta faita mudjer. Es ten ki ta komu, es ten ki ta panha. Ami nha oia konbersa ki es ta papia ma ta e flanu, dita ku ta e flanu ki afinal nin es ka konxe kel algen. Pamodi mi gosi nin si N podi txia na bo, N txia N fla si, oia Antoniu fasi keli fasi kela. Ki mi nin Antoniu N ka konxe. Pamodi ten algen ki é fitiseru di lingua, ten algen ki ten boka xuxu. Nu toma kuidadu ku na live, pamodi na live ka tudu kusa ki ta fladu na live ki é verdadi. Ten algen ki gosi nin si ami gosi N fla si, oia Antoniu keli kela, abo dja é sufisienti pa konfirma ma é verdadi. Nhos ka sama algen ku se boka sima Diós ku se mundu? É pur isu ki N ta fla nhos, nu toma atenson, toma atenson, ka tudu kusa ku ta obi, finji di surdu. Má minis, dja minis es sta na linha brumedju. Ku mininu na TikTok es sta na linha brumedju. Es sta na linha, undi ki sta konfuzon, es sta la. N oja undi ki sta na konfuzon. Nhos oja ti ki é bizar. Bu ta oja ten algen ki bu ta fla ma kel-li é un satanasinhu ki ta labanta. Nhos oja li. Staba un dia, mosinhu ka tudu live ki nu ta entra. Mosinhu munta algen kre entra live não. Mosinhu, ami n ten prioridadi di entra live di Ninho, n ten prioridadi di entra na live di José, n ten prioridadi di entra só. Mosinhu, n ka ta bai la pamodi ka sta nkaxan ku ke konversa. Ami n ten nha irma ta fla, Nelson, para ku kes kusa la. N ta para. Ma nhos ka ta para pamodi nhos ten biu na ratxa kabelu. Ami n ta fasi nha live, ma yo li nse mi so, N sabe, u ta komenta, n ta kusa, n ta blokiau. Imajina, N oia na live ki sta Salamita ku si fidju. Ku parse fidju ku se nu diskuti. Kenha ki parse la? Ke xulebrinha ki parse la? Nina Salomé ta fla, Kuse ki ben fase li? É ka prubléma ku abos ka? Undi ki sta konfuzon, ki sta prubléma, kes diabinhu la sta la. Kes mininu sta la. N fla, Ontonti ki sta na live Salamita ku José ku Marco Mos ku Salamita ku si fidja ki sta na un konfuzon na koba mininu sima ku ta kama kel algen la, ma kel é un dimóni tanbe ki sta na mundu. É un tristeza na mundu gosi. É un tristeza na mundu. Le, é parse ku kese ku kese bocona la. Un fla mina li é dele é dele sa na boca guerra. Kel outro dia é fala me ta passado faca na barriga. A mi sentido ta conta moço. Un fla mina sai di kes la kel é ka o panela. Ka bo ki bu panela riba ka o la inda sa mi ta faze sai di live bo se ku fasi na live li. E moço apoia mãe ku filho na guerra ku pai. Kuse ki bu ta entra fika na komentariu Un fla ideia li ta ben gera Pamodi a kes oia live ki sta 2 3 mil algen ki sta na gera E la ki sta pidi entra E la ki sta pidi entra kuse ku ta fasi la ka prublema ku ta buska Tanbe atxa ala koitadu mai ta dita ka ta durmi ta kume ka ta bibi Pamodi si fiu ki e pari sa ta matadu. I bu atxa ma si mininu skapadu ku ki kusa la ma ka ta matadu me? Mosinhus, ami é mai, ami, ami, ami é pai. Bu atxa ma bu ta kre odja bu fidju na kes kaminhu la? Nhos kontinua ta buska nhos problema, nhos kontinua ta buska matansa. Mosinhus. Si bu buska, si oia lumi bu apu mon, e kema ke ta kemau. Si bu oia agu la, bu abi txeu dimas, e rebenta bu ta rebenta. Ago minis go sa ta atxa atxa ma pamodi nes tene mosinha minis tene munti algen na live pamodi pamodi dja sa minis es sa ta pera dia ki minis tradu pankada sima ki mora ki minis sta na live tinha un munti algen na live un fla pa nhos sa minis ta tradu pankada dja N flaba ei na komentariu si nho ka para bu tradu pankada kantu el fla nhetu bu ten boka xuxu N ten boka xuxu na mi fla verdadi bo si buska pankada ka pankada bu ta dadu si bu buska prublema ka prublema bu ta dadu bu dja buska dja atxa gosi dja xinta diskansa ok gosi di nsin é mas prublema inda ami N ta fla nhos si nhos ka toma juiz juiz ta toma nhos si nhos ka toma juiz juiz ki ta toma nhos é ka falta di konsedju ami N tinha fla ku nhos para ku kes tolisa la se ba live kes fase live so es so so se live ke pa fase live trankilu es ka ta tene ningen na live pa pa fase live pa es tene algen es ten ki ta ba papia di bo ku bu mudjer es ten ki ta papia di bu mai es ten ki ta papia di bu pai es ten ki ta papia te di bu kaisinha ki bu ta bisti es ta sabe tudu kusa es é prublema ki gosta di nsin ami nta ba na komentariu nta fla ta fala sa ta poi algen kornu ki nen bu ka sabe kenha es ta panha kel kusa ta fase kamisa kasa ta pensa ma é verdadi mosinha ka tudu kusa ku ta fladu na live ki é pa kridita pamodi ki mi mi gosta tudu kusa ki algen ta ta komenta ta papia N ta da un xansi N ta pega N ta blokia-l N ta pega N ta blokia-l São munti algen ki sta ki sta visuadu i ntentadu na live na tiktok ta bai la ku konta falsu ta bai ta koba tudu algen ta koba ta fika si ami gosi un ben ta rispondeu gosi N ta pega N ta blokia N ta pega N ta blokia N ta blokia asi N ka ta rispondeu N ka sta obrigadu rispondeu a ku risponde ta ben mas pamodi ten algen ki ta alimenta so na kusa negativu ta alimenta so na komenta kusa di algen mariadu so na papia na kusa mariadu E ka ta alimenta na kusa ki bali pena. É pur isu ki maioria di pesoas é algen mai amadu, un algen ki ten prubléma, un algen ki meste ajuda. Si bu na si kaminhu, na si maldadi, pamodi munti algen ten falta di amor, ten falta di amor própi. Agora el ta sai kómu el ka ten amor própi, el ka sabe kuzê ki é amor, el ka sabe kuzê ki el gosta di si kabésa. Kuzê ki el ta fase? Kuzê ki el ta fase? Kuzê ki el ta fase? Dja N txiga trabadju. Kuzê ki el ta fase? Kuzê ki el ta fase? El ta ba koba-u, el ta faita-u ruspetu. Pa ke? A ke ba faita-u ruspetu i i dja bu ta fika sima, bu ta fika buru ku besta sima el. É pur isu ki N ta fla mosinhus, nos nu ruspeta kunpanheru. A nhu dja bu sta na un kusa dja bu ma ami N sta na tiktok. Ma mi mi prubléma ke ta pun e prubléma e algen la ta koba-u, algen la ta limia-u, ta ta koba-u na bu mai ki ki bu ta sta bu ta bu ta ta fika ku dor di bu mai ku ka tene, el la ki ta koba-u so na na so na kusa ki ka ten pe ka ten so na kusa ki ta bo bu ta xinti dor. Mi ki bai e mi ki ta sai. Ami N ka sta obrigadu a fika na live ki bo ta bo ta koba N ta kumesa nerva Bo si un ben ta nerva ki N ta kumesa nerva ku bo Bo ta bo ta foi tan so na nha mai koitadu nen ka sta li Bo ta foi tan so na kusa ki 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 bo ka sabe kuse Bo ntende Ami N ta fika la N ta bai N ta ba kobau N ta N ta kobau N ta fika sima bo. Bo ntende É pur isu ki N ta fla nos tudu mo si Nos nu ruspeta kunpanheru Nos nu mo si. N ka ta lenbra, n ka ta lenbra, nha ta ku nha rosário na kabesa, n ka ta lenbra. Mosi, n ka ta fla nos tudu, mosi, no, no ruspeta kunpanheru, nha txiga trabadju, nho fika fixi, vídiu ta sta na YouTube, ok?